Maphele ngolanga kozondi yokhuboni ngokuqunda ngomafu ngondaba ezitha kunontanda kuphakanyiswa ngalosuku namhlanje Saturday the 23rd of July 2023. Sisayibambile ke bantu abahle ngalo suku apho sesihlale phansi sincokole sifundisane sicebisane sikhuthazane sidiza amahlebo xa kunyanzelekile. Namhlanje sizabe sincokola ngenyoka okanye sibe broad nje sithi isilwane esihleliswe phakathi kwekhaya, isilwane saphakathi kwekhaya, isilwane esizinze ekhaya. Sincokola ngaso eso silwane. Loo nto ingayinyoka, ingangumamlambe, ngasisithunzela ingayimpundulu. Loo nto yinto ephakathi kwekhaya ejikeleza ikhaya. Sizawuncokola ngaloo nto ke ukubana ithanda le nto ukuba nee-manifestations ezinjani, uzokwazi na uzibona uba ndinayo ingxaki ekumila kunje. Sabe sincokola ngaloo nto ke bantwana abahle. Wena mntu okhomentayo, don't stop to comment. Ubhela kabi nayo i-chance yokhe ayofunda ii-comments. Ithi xa kukho into ezangamandla, nawe mntu obone kucomment uqonda uba noko ishushu le niyayifuna i-attention kaBhele, unditshekishe kule namba engu-079 le izawubhalwa apha. Yabona kusanyuka iqhina okwangoku, amandla wakabikho yokwenza ezinye zezi zinto. Zaphinde ndibuyele mntana omhle ndiphinde ndiyozijonga ii-comments njengoba ndandiqhele ukwenza. Wena mntu ofuna u-order ke, mhlawumbi ufuna u-order amayeza, ungasebenzisa le email address yalapha ekhaya okanye iWhatsApp kula 079. Ziyakhawuleza ke ii-WhatsApp messages kune-email. Ubhale ukuba uthi ufuna amayeza abe engekho kula online store, bhala wena list phaa kuWhatsApp. Sizawuxelela uba eli alikho, eli likhona, eli sesilisubstitute ngento ethile. Yabona nanto yogayidana mntana omhle, awunyanzelekanga uba umamele icebo likaBhele le-substitute, kodwa ke yindlela esesikugayide. Mhlawumbi wena ubufuna iyeza elithile esingenalo, sitsho ukuthi nali elisebenza njengalo. Natso ke into besizama nje ukhawuleze sigqithe kuyo. Ugqibela ke ndiyabona ngoku laa nto yanamgarantwa ngomvulo sendifuna uyinyakathisa apha egameni loba ndigarante nyamezele umgaranto wokugqibela uthi sishiyekelwe ziintsuku ziyi-7 sivale. Wena mntu othi ufuna ungena kwisikolo sokufunda ngamayeza iziwasho, ufuna ukwazi ngamakhandlela, ufuna ukwazi imihlaba, ukuthi umhlaba wasendaweni ethile wenzani, usetyenziswa njani. Mhlawumbi ufuna ukwazi uba umhlaba lo wasecaweni siwuthini, laa mhlaba uyasebenza, laa mhlaba wasecaweni kwiinto ezininzi. Kumzekelo nje lo womhlaba wasecaweni, nkola njalo ke phayana xa sikwiVusilanga Academy apho sifunda khona ngezi zinto zokunyanga iziwasho, uhambe uyotshona. Ugqibile kuBhele ugaranta, mhlawumbi namazwi atshiswa koku kugaranta. Masingene ke kuyo indima yanamhlanje apho sithetha ngayo le nto esisilwane salapha ekhaya. Sispesifiki ke xa sisithi esasekhaya. Wena awuthakathwanga yinyoka yakude, yinyoka lena ebekwe apha ekhaya, yinyoka yalapha ekhaya. Le nyoka yinyoka eyazinziswayo, eyangeniswayo. Le nyoka yinyoka eyathethelwayo, yathi yaxhelwa ngenye igama, yaphiwa negama lenyoka, kwathiwa unguzinzile ke wena, ukwalapha emabheleni zinzile. Sawuthi xa senza izinto zalapha zinzile, nawe sikubale uzinzisiwe ke ngoku, uyile nyoka yalapha phakathi kweli khaya. Iingxaki ke nyoka ndini, kuba kaloku unenkani, ufuna uhamba kuba kaloku uthi nawe ungowalapha. Iza njani le nyoka? Le nyoka ngelinye ixesha yinyoka eyalandwa ngumntu owayeyothwala. Sinengxaki yamahlengezi. Omnye umntu wayo landa ihlengezi, utata omkhulu, kuba wayesenzela imfuyo yakhe. Bona abantu bakudala le nto uve umeze sithi hayi meza sozichume le nto ungenalo eli thambo lehlengezi, yavuka ngole nto iyinyoka. Sithetha ngabantu abenjalo. Omnye wasuka eyothwalela ivenkile, omnye wasuka eyothwalela itrektha, omnye wasuka eyothwalela ukuthi xa emile phaa ebhodini ethetha phaa komkhulu athi xa ithethile kuvakale. Zinto zokuthwala ezo. Omnye wathwalela loo nto ingenagama kuba phaa enkonzweni engumntu omkhulu, thwalela loo nto umntu wakuthi. Eso sithwalo ke ngoku asashwamntweni, yayinto esheka apha phakathi kwekhaya, egquba phakathi kwekhaya. Lena yamahlengezi ke iyingxaki enkulu. Ngumzekelo okokuqala ke wale nyoka. Eyesibini yinyoka yomntu ebezithakathele, bethakatha lo mntu eneento zakhe ibingulo thikoloshe wakhe.
Ngelishwa ke ukunikezela kwakhe akwabikho mntu okuthatha le nto, kwabikho mntu wamchongileyo ukuthi athathe le nto ayisebenzise izokwazi le nto isebenze ihoywe. Ngoku le nto ayihoywanga le nto iyajikeleza phakathi kwekhaya. Isidungamzi le nto iyingxaki esijongene nayo, ingxaki yomntu owayethakatha. Nantsi ke ngoku into yakhe. Omnye ide ibe yimfene, ubhubhile umnikazi wemfene. Nantsi imfene yakhe asiyazi uba masithini. Esithathu ke nokugqibela zininzi but sityumbe ezi zixhaphakayo apha kuxa kuye kwavuswa loo nto isisilwane ngumntu othakathayo, ayivuse ayithethise ayihlalise phaa athi yalapho anijikeleze. Iyathanda uba ngabantu befemeli ke akujikeleze mzukulwana, utata akho ndimbonele emathongweni ingathi ufuna umenzela ibhokhwe, wenze loo bhokhwe kanti ungenisa le nto. Yiloo nto ezinye izinto eminye imimoya funa siyingcikive, ungaboni ucelwa ngamathongo uma wenza izinto phakathi kwekhaya. Wangcikiva uhambe uye nkosiyazi uyoyisabela, kuba kaloku ngokwenza laa nto uyingenisile le nto. Nazo ke ezi ndlela engena ngazo kuye kuthweni ke ngoku wena mntu uthi uzibone njani ukuba ujikelezwa le nto. Ingxaki yokuqala, esi silwane saphakathi kwekhaya asichaphazeli mntu mnye, sichaphazela lonke ikhaya, ootata benu, abantwana benu, nina abazukulwane bazawulandela. Iba yingxaki le nto ejikeleza ii-generations. Udadewenu ngapha eDurban unale ngxaki, umnakwenu ngapha eKapa unale ngxaki, nawe apha eBhayi unale ngxaki, uvile nosista wakho ngapha kuqoboqobo unale ngxaki. Niba ngajikeleza nixelelwa ngesi silwane, omnye ude ahambe yahlambana nesi silwane sizawufika kuloo nto. Kuyajikeleza le nto, iyanijikeleza le nto, wonke umntu unayo. Kweminye imizi it has ii-manifestations ezifanayo. Xa isisiporho le nto okanye loo nto ihambayo, noka phakathi kwekhaya nilaa iminyango imbakrazwayo, iminyango ivulwayo, into ingxaki eninayo iyafana. Noba utshintsha indawo ohlala kuyo, umke kule ndawo uthengise le ndlu ucimba ingxaki kule ndlu, uyohlala kwindawo entsha, isakulandela le nto. Sithi le nto iyanyangwa le nto. Ubuyile kumama oye wokuhlamba emlanjeni, uzile umntu azosebenza phakathi kwekhaya, kwaqiniswa. Ubhuti wakho yena wathathwa wasiwa phiphipi apho wafike waqatshulwa, kwenziwa izinto ezininzi phezu komlambo. Le nto iyabuya adathi umntu kufuneka iyolungiswa phaa apho iqale khona, apho izinziswe khona. Kuba noba sithi siyanivala, siyaniqinisa, le nto iyanazi kuba kaloku yenziwe yangumntu walapha ekhaya. Kweminye imizi kude kubekho nengxaki yentwaso. Ufumanise uba wonke umntu elikhaya bekho intwaso kule nto, kuba kaloku funeka kubekho umntu ozawumane exhelela le nto. Kuba kaloku once uthwase uzawumane wenzela udadobawo, umane wenzela abantu bakulomama, yonke le nto uyenzayo wenzela le nto. Kuba kaloku wena khange uqalise uthwasa. Uzawuthi ke uba uyenzile loo nto thwasa, xa sewuphuma entwasweni uphuma ngoku wena ungumntu othwele le nto. Kuba kaloku ayikho into ebubuhlwele bokunyanga apha kuwe, wena unale nto ezenze isihlwele salapha ekhaya okanye eyenziwe yasisihlwele salapha ekhaya. Enye ingxaki ke uyijonge wena mntu uhlala ingakumbi ezilalini, ujonge le mizi kwakuthwelwe ukuthi utata lapho ayinezinto. Kwenzeka ntoni kulaa mizi? Iqwalasele yonke laa mizi, ngumzi omkhulu oneetrektha esezimile. Kweminye imizi yayizivenkile sekungenwe amaPakistani, indlu eyoyikekayo, iyindlu nawe noba uyijonge from a distance noko le ndlu kho nto ekhoyo kwelaa khaya. Kuba kaloku ikhona into ekhoyo, uyavalwa umzi. Umntana oshekayo, uba ngumntana ogulayo ngengqondo, uba ngumntana oxhuzulayo, uba ngumntana ophambeneyo, nguye oshekayo. Bonke abanye abangathi babhadlile bayalishiya ikhaya, nangona bengazi uba nankqubela itheni nje sebelishiyile yona laa ndlu. Iyindlu eseyisoyikeka kuba kaloku laa nto ihlele phayana ngaphakathi iyoyikeka. Unamba last ke eyindaba ebuhlungu, njengoba sitsho abantwana belikhaya bathi saa. Njengoba bethe saa nje abantwana belikhaya abasenandawo yawugodukela. Bawuthini ke ngoku ungathi saa? Kuba kaloku laa ndlu omnye umntu ade ayichaze into ethi
ndimoshe ufike ekhaya, ayida ndizawuba nentloko, ndizawumongoza, ndizawuthini, ndizawuba neento endinazo. Kweminye imizi bathi ukuba sithe asagoduka ixesha elide, loo mini kugodukwa ngayo xa kubuywayo okanye xa kufikwayo, kho mntu ozawubhubha. Ayida umntu uzawubhubha ngale mini sifika ngayo okanye kubekho ingozi, kho mntu ozawubhubha kuba kaloku lide eli xesha ningasaveli, le nto ibe ifuna ukuphakelwa. Yingxaki ke yezi zinto, ifuna ke mntana omhle unganikezeli, keep trying until uwine. Ungathi kuba ungancedakala ngokuqala uthi ayincedwa le nto, jikeleza wena ude uncedakale, Camagu.